Ну, сад лагьайди квез чизва хьи, и мероприятие республиканский календарный план республикадин квайди я, столетие народного поэта республики. Помимо этого, значит, по поручению главы Республики Дагестан в субботу, вот, и субботадиз Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, заместитель председателя правительства Республики Дагестан, и я, мы были в гостях у Сажиди муаллим, и там тоже предварительно обсуждали вот эти, значит, вопросы, связанные с празднованием вот этих юбилейных мероприятий. Ну, пожалуйста, первый вопрос чи Асият Мусаевна, по части первой два вопроса. По вашей части открытие в газете рубрики «Кюринские известия», Сажидину 90 лет, и опубликование материалов о творчестве юбиляра и цикла его стихов на страницах газеты. Исятда распоряжение ганва чна фейи газетда. И газетда чин жеда оргкомитет. На следующий номер чаз приглашатьнава Агъа СтӀалрин школада, как раз мероприятие тухузва Сажиди муаллимди. Вот этот материал будет у нас, и его стихи. А 90-летие хьайила майский второй числодин номерди чна гуда страница вичин стихотворенияни галаз Сажиди муаллимди. Это у нас будет продолжаться до конца месяца. Ну, куьне гьа ихьтин отдельная рубрика. Да, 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 рубрика, и в этой рубрике публикуете все материалы, связанные. Да, да, да. Авани и Асият Мусаевна исятда гайи информациядай дополнение, замечания, коллеги? АвачтӀа, давайте, Гуьлера Дунбековна, в рамках ваших вопросов, инал кхьенва: организация цикла передач на муниципальном телеканале КТВ, посвящённых творчеству юбиляра, круглый стол на КТВ, посвящённый творчеству Сажидина Саиджамаловича, и информационное сопровождение мероприятий, посвящённых юбилею. Ну, на сегодняшний день, дальше продолжаться тоже, как организована работа. У нас запланирован круглый стол на этой неделе с участием народного поэта. И ещё мы предусмотрим, кого пригласим, скорее всего, вот нашего Ахмед-Пашу, Ахмед-Пашаева, Нажмудина Шихнабиева. Вот, ещё посоветуемся, с кем, можем даже записать не один круглый стол, а два. Потом сопровождение обязательно всех мероприятий, которые будут проводиться в учебных, этих наших образовательных учреждениях и в библиотеках. Это тоже обязательно предусмотрено. И фильм мы повторили, то, что мы делали в 2022 году ещё. Я думаю, что если ещё какие будут предложения, мы готовы выслушать и работать. А вот в части организации непосредственно цикла передач, что подразумевается, что куь фикирар вучар я, кӀвалах башламишнавани, авунвачни? У нас же вот круглый стол, понятно, информационное сопровождение, понятно. А цикл передач, ну, прописано в плане мероприятий так. Цикл передач, посвящённых творчеству юбиляра. В какой форме вы планируете? Я знаю, что Сажидин Саиджамалович работал некоторое определённое время на КТВ. И я вот так вот думала с коллегами посмотреть архив, сделать как бы такой ретро. Те передачи, которые он фильмы делал, передачи делал, которых он вёл, участвовал, создавал. Да. Вот об этом можно сделать передачи. Мероприятия, связанные по линии образования: проведение классных часов в школах, посвящённых творчеству Сажидина Саидгасанова, организация конкурса чтецов на лучшее исполнение стихов по линии управления образования. Гусейн Рабидинович, я вуч лугьуда. 15 апрелдиз и муниципальный конкурс тухуда лугьузва «Хрустальный ручей» шестой, восьмой классдин малый залда. Мус тухуда? 18 апреля планировано. 18 апреля? Организатор Венера Гьанвердиевна, исятда за къе. Книжный выставкаяр школьный библиотекайра организоватьнава. Дидед чӀалан тарсара, воспитательный тарсара внеклассный мероприятияр чна тухуз башламишнава школайра вири, и аялрин бахчайризни тухуда ихьтин фестиваль литературных форм, ина кутӀунва сказок, порученияр ганва, гьазурвал аквазва. И, соответственно, и вацран эхирдалди конкурс флешмобри тухвана, и они будут тоже в соцсетях, и местное телевидениедихъ галаз меслят хьана ам жезва. И са пункт мад ава, и вичин кӀвализни, Сажидин Саидгасанован кӀвализни мугьмандиз чи школьникри ахьтин са мярекат организоватьна, фена, гьанани, юные журналисты, поэты в гостях у народного поэта. И винидихъ лагьайвал, и круглый столдиз чи управление образования работникрини ТВД-да гьазурвал акуна. Меслят авуна, санал тухудайла, иштиракдачиз. Все вот эти, то, что вы в рамках школ проводите, конкурсы, значит, классные часы, ввели освещение на сайтах образовательных учреждений и так далее. Вон. Гьабур фотоматериаларни или в том числе видеоматериалы? Гьелелиг чна и абуру, дашнобри абуру кӀватӀна акъуднавач, нетижаяр хъсанбур я. Фотоматериалар гьазурзава. А вот в проводимых мероприятиях, вот в тех же классных часах, куьне вуж, кто участвует в этих классных? Лезги чӀалан муаллимар. А вообще в планах у вас, ну, допустим, по крупным школам, по той же Ашагастальской школе, приглашение самого юбиляра, Ханч, по части управления культуры, организация выставочных стендов в учреждениях культуры. Стихи Сажидина Сидгасанова, музыка, им чна объявитьна чи ада музыкальный школада, гьадан абур кхьенвай, чӀалариз кхьенвай абур вири ихьтин манияр гьазурна, гьабур тухуда конкурс на лучшее исполнение гьадан. Гьамани тухуда. Ахпа художественный школада гьада шикилрин, гьада вичин шикилрин ва вичин произведенийрай гьада кхьенвай гьабурун гьахьтин аман конкурсни тухузва абуру, уже объявитьна кӀвалахзава абуру. Ахпа и после ам я, и торжественный вечер, гила мус определитьда, чун гьадаз гьазур жеда. Амма майдин гьи чӀавуз жез хьайитӀа. А и гьа куьне тухузвай мероприятийриз срокар авайди я? Планируется, мы говорим. Какие сроки провести вы планируете? Вот, исятда им объявитьна физва агъа, ама музыкальный школада физва абур. Им гила чна майдалди им куьтягьда чна. Ахпа и адаз гузвай абур выставочный стендар, гьабур заказ гана, гьабурни гьадан вичин гьадалди, кьвед лагьай майдалди чи вири чкайра жеда. По части, значит, организации работы библиотечной системы, значит, организация читательской конференции, об этом, наверное, Сажидин муаллим, вы имели в виду, да, конференция, не общее торжественное мероприятие, а читательская конференция, да, с участием юбиляров районной центральной библиотеки. Мы это, чи тарарни гана, чна тухузвай къайда, вечер, например, халкь паталди чӀугвада за даим женг тӀвар гана, вот хотели вечер вот под таким названием. А книжная выставка у нас почти готова, немножко оформление или полностью куьтягь хьанвач. Уьмуьрдин рехъ шииратдиз багъишай шаир тӀвар гана, у нас будет большая выставка. Да. Журнально-газетные вырезки какие-то, его произведения. В общем, всё будет посвящено, эта выставка, его жизни и творчеству. Литературный час по книге «Ни гуда чаз жавабар лугьудай», ам тухузва чна детская библиотекада, у нас запланировано. Библиографический обзор тухузва чна по его этим, по его творчеству под названием «Сажидин Саидгасанов, Дагъустандин халкьдин шаир». Конкурс стихов будет у нас, «Захъ мез ава устадвилелди рахадай», тоже в центральной библиотеке. Ахпа чна гьазурзава чӀехи фотостенд, ада чаз лагьанва, вичи кӀватӀна, вичиз авай кьван фотоматериал предоставит нам. И чна ийизва чӀехи фотостенд тоже в центральной библиотеке. Ахпа гьадан уьмуьрдикай чи работникри внестационарный режимда тухузва. Физ школайра, гьанра беседаяр чи пландик кутунва чна. Ахпа шаирри шаирдикай лагьана, ихьтин маса шаирри гьадаз ихьтин бахшнавай гьахьтин шиир чна, машгьур авун патал беседаяр тухуда лагьана, гьабурни пландик кутунва. Ахпа чаз ихьтин беседа ава, Сажидин Саидгасанов чаз чизвайвал, и культурный центр «Куьредин ярар», гьадан тешкилатчи тир кьван, гьадакайни, гьада чӀугур зегьмет, гьабур вири рикӀел хкун патахъай ихьтин беседаяр кьиле тухуз кӀанзава. О его творчестве, жизнедеятельности. Понятно. Ну, давайте мы сейчас тогда торжественный вечер обсудим. Задолжевич, по линии спорта мероприятия. Межрайонный турнир по вольной борьбе среди юношей, межрайонный турнир по мини-футболу среди школьников, посвящённых. Сейчас, Саид Мусинович, помимо этого, 25 или 26 апреля ещё намечен у нас такое небольшое мероприятие с волонтёрами Ашагастальской средней общеобразовательной школы, учитывая то, что Сажидин муаллим сам непосредственно уроженец Ашагастальской школы. И гьадахъ галаз чаз фида бронзовый призёр как раз последнего первенства Дагестана по дзюдо Абдурахманов Жамални галаз, гьамни гьахьруьн гада я. 29 апреля чаз фида второй, им кьвед лагьай йис я чна подряд ийизвай межрайонный турнир среди юношей, с привлечением и юношей Курахского района, Ахтынского, Маграмкентского, Хивского района, фейи йисуз чи гадаяр чемпионар хьайи тир. По какому виду спорта? По футболу. По мини-футболу, да, им кьвед лагьай сефер я чна ийизвай. Да, чна фейи сеферда приурочить тир 9 майдиз, ну, исятда чна ийизва в честь, абур положение, абур авунва. Абур ийизва. Положение хьана кӀанда, и неделя вири жеда, и неделя жеда, да, с привлечением этого игрока, бывшего игрока футбольного клуба «Балтика», футбольного клуба «Черноморец» Тофика Кадимова. Гьадазни вири чаз ийиз. А что касается, чаз тухуз кӀанзава первый у нас вообще в районе межрайонный турнир по вольной борьбе среди юношей. Там хотим провести на масштабном уровне, на двух коврах Сардаркентда, но это у нас будет попозже, где-то примерно 19-20 мая. А вахтунда чна тухузва, ну, чаз гьаниз приглашать ийизни кӀанзава, или там чемпион Европы, или Джабраил Гаджиев будет мугьманрикай, или Даурен Кургулиев. Но это вы тоже приурочите, Да, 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 Сажидин муаллим 90-летие. И чи последний, заключительный чна кхьенвай мероприятие, им торжественный вечер, посвящённый 90-летию Саидгасанова Сажидина Саиджамаловича. Им гила чна на май текущего года кхьенва, идан патахъай Селастинович, куьне куь фикирар лагь, мад чи юлдашри вуч аватӀа. Ахпа чна Сажидин муаллимдихъ вичихъни яб гуда, вучиз лагьайтӀа у него есть своё видение всех этих вопросов. Гьелбетда, Сажидин Саиджамалович ихьтин зурба чи шаир я, мукьвара адаз чи народный поэтван гьа тӀварни ганва. Ахпа Сажидин халудихъ галаз зи фалай алакъа ава, 90 годрилай кьулухъ. Зун Сажидин халу фейиди я, аниз юбилейный вечер аваз Ризабаллагъа Абалаева, 96-й год я, значит, 50 лет отмечаться тир. Ахпа Сажидин халудин гьадан выступлениеяр абурук квай вахтунда, гьа вахтунда зун аламат хьайиди, зун налоговый службада аваз фейиди я, ам чи яр-дустунин мукьва я заз, гьакӀ мад зазни приглашатьна гьада вечерда. Ахпа гьалай кьулухъни исятдани вири вахтара гьам ихьтин йигин вуч ихьтин халкьдин рикӀ кудай, вичин шаиратдин рикӀ кудай гьахьтин инсан я. Гьа телевидение кӀвалахдал, газетдал кӀвалахдал, ну, «Куьре ярар» газетдал кӀвалахдал, ахьтин адан пай еке хьанвай Сажидин халудин. ГьакӀ мад, Саид Мусин, инал чна дуьз лугьуна, Рамазан Думичани, гьар вичин адаз структурадин вичин план хьана кӀанда, и образованидин план вичин къенепатиз гьам зал агакьнава, утвердить мад Гусейн Абидиновича ам агакьнава. Ахпа инал муькуь структурайни заз чиз гьа планар чпин къенепатан хьана, гьам газет хьана, гьам спорт хьана, муькуь структураяр гьабурни заз чиз жеда, культурадини. Ну, авайвал гьа дустар тӀимил кьван геж хьун авуна, фад авуна, 1 апрелдилай авуна генани хъсан тир, гьана чи тӀимил кьван хьана. Ничего, ча вахт амазма, гьа кӀвалах, алатай кӀвалахни чаз алакь туна кӀвалахарни гьабурни чна Сажидин халу кьиле тухуна хьиз, и хъсандиз кьиле фидайвал и мярекат. Ахпа тухунин патахъай гила югъ чна инал определитьда, ну, заз чиз, торжественно хъсандиз, лап хъсандиз тухвана кӀанда вечер. Чи иштираквал халкьдин, чи муаллимрин, шаиратдин ва маса ихьтин работникрин гьа рекье авай, заз чиз им еке кӀвалах я, къе атана, 90 йисан яшдиз атана, вичи са вахтундани ручка хьайитӀани, компьютер хьайитӀани, инал гъиляй са вахтунда гадарнамай туш. Исятдани ада компьютердал кӀвалахзавайди я, вичи печататьзавайди я, Саид Мусинович, маса гьукуматрин шаиррихъ галазни гьадан алакъа авайди я. Гьадан месэла патахъай за са шумудра ацукьайла ана кӀвалахални кабинетдани, ахпа вичихъ галазни ихьтин ихтилатар хьайиди. ГьакӀ мад, заз чиз, зи фикир гьахьтинди я, гила инал. Сажидин муаллим, гила чун инал куь патав субботадиз атайла рахунар ийидайла куь фикирар лагьайди я, куьне инал чун вири кӀватӀ хьайила мад садра лугьун хъия куь фикирар по дате, по формату проведения, квез гьихьтин фикирар аватӀа. Вилик квай къуз подарочный ктаб акъудун паталди за компьютердиз гъил яна, где-то 140-далай виниз страницаяр, шиирар гьазурна, Нариман Шамсудиновича за электронный почта ракъур лагьана, за гьам вегьена, ада агакьарнава, ада редактор вуж я, корректор вуж жеда, 90 йисан юбилейдин къаршидиз лагьана, гьахьтин общий вини кьиляй ам аваз, текст за ракъурна, им са микьван фад хьана кӀанзавай тир, вучиз лагьайтӀа Исятда я ктабдин текст гьазурна, Нариман Шамсудиновичал агакьарна, ам гьам килигда, ам редактировать авуна кӀанда, ам печать авун паталди и тӀимил йикъар агакьдач. За генани агакьарда, гьам агакьда, тахьайтӀа кьве жуьредин ктабар ава, урус чӀалалди переводнавай «Почему ты пришёл не вчера» лда акъуднавай ктаб ава. Нана чна ихьтин столрал эцигда, абур гьам ийида. Ахпа Азов шегьерда са шаирди зи шиир эхиримжи переводар авуна, «Крылья сокола» лагьана, «Катран лувар» лагьана, гьазурнава, за са брошюрка акъуднава. Ана лезгидалди ва урусдалди ава. Гьам чавай как подарочный яз ина акъудайтӀани жеда чкадал, гьана ам жедайвал. Одно из поручений главы республики, которое дано соответствующим структурам правительства, администрации главы и правительства Республики Дагестан, издать сборник с избранными произведениями, значит, Сажидина Саидгасанова, ну, за счёт средств республики, да, то есть они издадут такой, Сажидин муаллимдивай кӀанзавайди вичин ихьтин материал для сборника, абуру корректураяр, абуру авуна, но издадут, то есть подарочный, ну, не то что подарочный, просто издание, да, в хорошем переплёте, качественное, значит, издание избранных произведений, значит, поэта. Юлдашар, помимо, значит, обсуждённых здесь вопросов, мад добавить ийиз кӀанзава, ну, выступать тавурбур Заур Нариманович, Алимет Алиметович, квез дополнительно вуч фикирар. Сажидин муаллимди зегьмет чӀугунвай кас район патал культурада вири месэлайра иштиракнавайди я. Чи яргъи уьмуьрда даже гьадаз и народный къе ганвачиз хьана, фад гана кӀанзавай тир бязибуру лугьузвайвал. Вахт авайди гьар са кардин. Ну, гьакӀни 90 йис хьайила чна къейд авуна кӀанзавай тир югъ, ма, вучиз лагьайтӀа, вири йисарада чи культурада, чи райондин вири месэлайра иштиракнава. Са чи ваъ, чи ана вири, Юждагдин, и Дагъустандин. Я дуьз я, куьне амунва, месэлаяр къарагъарна, кьиле тухуда, ахьтин мумкинвал авазва, чаз опыт авазва, гьа рекьяй ахьтин мероприятияр тухуда. Заз аквазвайвал, вири гьазур уже хьанва, хъжена хъийида. Гьа ктабни за чиз акъудна кӀанда, таратадиз ваъ, исятда акъудзавай ам ктаб. И по поручению главы. Ам акъудна кӀанда лап качественно, да, килигна хъувуна мадни, исятда ганвай шиирар мадни аваз хьайитӀа, кутун хъийидайвал, избранныйрал вири хъсан шиир хьана кӀанзава ма. Сад-кьве ваз инихъ къенехъ хьаналди кам авач, амукьзавай шей. Вот. Ахпа гьадахъ галаз сад хьиз ихьтин ваз ма, аван мумкинвал чидач. Гьа хуьре исятда ма, ГъастӀал еке хуьре, я са бегьем клуб амач, я библиотека авач ана. ЦӀакьун кайидалай кьулухъ хабар эцигнач, мад библиотекани авай тир гьана сифте, по-моему, гьа авай тир гьана. Вот, гьахьтин учрежденияр, гьада ишлемишни месэла исятда заз чидач, гила чавай жедач ма. И хуьруьн къене хьана кӀанда. Виликдай чна школани гьакӀ лагьана эцигай тир. Школани чкӀанвай винел авай тир ама. И СтӀал Сулейманан адалди къвез, инсанар къвезвай гьамиша, чна къалурна чка, эхир кутурди ам пландик. Эцигайди я, 89 годуз гахкайди. ГьакӀ ина икӀ лугьузва, чна лугьузва са клуб кьванни, ма ви тӀварцӀихъ жедайвал. О, или библиотекани авач квез исятда. Хуьре. Са комплексный культурный центр. Са культура, са ахьтин шей, гьана чна амун исятда мумкинвал авазва гьукуматдиз. Чна ина проектар чилни алаз алам куь. Гьахьтин са кӀвалах авунайтӀа, мад хъсан тир, гьада тӀварни гудай чна Сажидин муаллимди гьаниз. Къургъуна? ГьикӀ лугьузва на? Зун гьазур я. Халкь патал. Ина чна гьа месэладални машгъул хьайитӀа чиз, ама са месэла пис жедач, вучиз дугъриданни, чи амай учрежденияр гьакӀ ава, ма гзаф чкайра, я хъсан къайдада авач. Вот. И еке хуьре ана хъсан специалистарни авай тир, гьана хъсан хьтин коллективар авай тир, абур художественной самодеятельности. Вот, гьабур садни амач исятда хуьре. Ну, хъсан школа ава, хъсан музей ава. Ну, это шегьерни чарасуз тир ма клуб. Исятда маз, раз мы здесь этот вопрос обсудили, зазни отметка ийида, гила абур, к сожалению, особенно по линии вот учреждений культуры, ахьтин массовые, в отличие от образования, здравоохранения, спорта, не идёт, к сожалению, да, в последнее время, тем меньше внимания уделяется, финансирования практически такого большого нет. Но тем не менее, с учётом того, что вот мы здесь поднимаем вопросы юбилейные, и в том числе, что, значит, не один уже поэт, народный поэт, выходец из этого села, чтобы был такой культурный центр, посвящённый, значит, этим вопросам, с такой, как бы, формулировкой, с таким обоснованием мы обратимся к руководству республики, значит, подготовив задание на проектирование. Но для начала жагъур чил, поэтому сейчас вы нам даёте информацию, уточните у управления капитального строительства, у земельного комитета требования к земельному участку по площади, по месту расположения. После этого изыщите земельный участок необходимой площади, сформируйте и представьте документ, значит, правоустанавливающий на этот земельный участок для начала. Дальше уже администрация района подключится к этим вопросам. Юлдашар, мад и вопросар добавить, да. Ну, гила цикл передач лагьайла, за икӀ фикирзавайди я, Сажидин муаллим язва драматургни, адан пьесаярни авайди я адаз. Хъсан хьтин аялриз кхьенвай шиирар авайди я. Циклар гьар жуьре хьтин чпи ада, гьахьтин формада тухуни. Ну, инал кӀвалахар тухузва, вири хъсанзава, ну, информационный хьтин ам авач. Гелж хьанвай хьтин вопрос авач, ну, информационный хьтин са жуьредин сопровождение, икӀ лагьайла соцсетра, сайтра, авач, авач, я тоже не наблюдаю. Назира Магомедовна лагьана, чухсагъул, ада тухузвайди я библиотекада, как читательни яз, гьакӀ инсан яз, рази я гьабуру кӀвалахдилай, библиотекадин руководитель вучни гьа кӀвалахдилай ам я. Гъавурда ава, кӀвалахни тухузва, и лугьузвай мероприятиярни вири Сажидин муаллимдиз талукьнава, гьакӀ шииратдиз, гьабуру, гьабуру хъсандаказ тухузвайди, ну, освещение хьана кӀан жеда. Сайтдал, гьар вичин учреждениедин сайтрал, а школайрин сайтрал, управление образованиеди эгер тухузватӀа, квел тестикьарда ийизвай мярекатар, эгер алачиз хьайитӀа гьабур. Газетдин чинрал ихьтин месэлаяр хьун герек жеда. А в целом инал ийизвай октябрдихъ галаз, тухузвай кӀвалахдихъ галаз, гьелбетда, чна чи пайни кутада вири жуьре. Мад Заур Нариманович, хочет вопрос. План достаточно насыщенный. Я предлагаю вот с Союзом писателей тоже взаимодействие выстроить. Они тоже много что интересного могут подсказать. И в части информационного взаимодействия с Лезги газет и телевидения, лезгинский сектор, там тоже можно ряд циклов сделать. Посмотрите, проработайте. Да, давай.